107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya it Aklan. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa it Kalibo. I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's Thursday! Buena Ronda! Buena Ronda! Huwebes eon kita, mga kasimanwa. June 6, 2024. Buena Ronda! Buena Ronda! Pagkatapos it Mayo, Hunyo, tapos it Hunyo, Hulyo. Tigkiriwi eon man dayon kuno. Nabuhi man kita sa ibabaw it kalibutan, pabalik-balik ang mga minekos-mekos nga mga disparates. Pero sambilog sa mga realidad nga kaeabanan katon nagapati, kilaea kita it aton nga mga isigkapareho kon kita may kwarta. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon wa kita it kwarta, paktay kang bata ka. Kalibutan it money. Maninilip. Anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, kumusta atong tueog kabii? Are we still afraid to face the world with smile? With a smile? Tama ba akon nga grammar, Kasimanwang Michael? Kumusta ro tueog it mga naghalin sa namatyan? Sa may mga bisperas, kon may una pa gid, wa lang ubusa tanan nga mga pista sa bilog kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga may obligasyon sa gobyerno, mga empleyado, bisan sa pribado, mga kasimanwa, ay nano? Ay, bangon, bangon, bangon! Bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Even inyong kubos nga alagad, kasimanwang Malbert Dalida. Paagi sa raya nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Isang oras kita nga magahatod kinyo't mga balitaan, mga impormasyon nga literal nga may kahilabtanan sa pagkaubos it aton nga buhok. Aton nga mga desisyon sa aton nga matag-adlaw nga pagpangabuhi. Na-confuse lang ako. Pangabay, like, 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 share, share, share aton ngara nga live stream, ho. Aton nga palatuntunan nga mabatian sa gihapon via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television. Pagpanamyaw naton sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always gid katon nakatutok. Kita rong ginpili nga pamatian, patihan, ag apinan. Buena Ronda! Buena Ronda! Gani nga sa pilang adlaw, who knows, ha? Basi mat-ana kon may katropa, may ka-K5, may kaibahan, may kaapin. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa pilang adlaw, may una man niya ka-Kiko. Good morning, mga ka-Kiko. Tanan na lang nga radio station niya sa probinsya ta Akean, ibutang naton. Halimbawa ay mga kayamanin. Kayamanin, tapos ano pa, kakanin. Good morning sa tanan naton nga mga kabaro sa propesyon, ha? Mga reporters. Slash, kun nano-nano pa una. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Sa tanan nga mga gasoline stations, mga restaurants, mga kaean-an, mga terminal nga bukas kaina pa nagapamati sa aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Of course, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, mga early market goers, mga early travelers. Good morning kinyo tanan-tanan. Sa mga estudyante naton unan, ano, nakapilang adlaw, nakapilang semana eon nga wa't klase. Nag-inalin kamo sa inyo nga mga panimaeay. Abo inyo nga accomplishment man, abo inyo nga mga ginbulig kay nanay, kay tatay. Abo, very good gid, ha. Diin ro mga but-anan ag responsable nga mga kabataan nga literal pag-asa kuno ng bayan. Pag-asa baga sa nano ay? Ano, tanan sanda ra nga mga kabataan makaron magiging soldado tanan-tanan para nga ipadaeat sa West Philippine Sea, pag-asa ng bayan. Sa nano nga PAGASA? PAGASA Weather Forecasting Center? Pag-asa ng bayan para sa nano? Independence Day para sa alin? Buena Ronda! Buena Ronda! Puro kita selebrasyon para pagbutang sa aton nga matag-adlaw nga pagpangabuhi, kun matal-it kita. Ginaagi naton sa pagdinaya. Because we are afraid, basi malugi ako sa akon nga negosyo, amat magtao ako, amat mag-share ako, bahala sanda ron ay. Kun duyon aton nga mentality, permi indi kita mag-successful. That's why pabalik-balik lang aton nga matag-adlaw nga pagdesisyon. Ano, mangurakot ako, mga bawasan ko ro akon ngara nga bagas nga ginakarga gaagi una sa may Banga. Damog-damogon ko rong aspalto. Buhinan ko ro inadlaw it akon nga mga laborer, ay wa na ko't ginansyahon. Gaba is waving. Buena Ronda! Buena Ronda! Makon gaba ay may kwarta ana. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga terminals, good morning man kinyo tanan-tanan, mga bossing, ha. Sa aton nga mga pangga nga nagaagahon pa nagbugtae, nag-exercise habang nagainit it tubi. Nagapupamati eon sa aton ngara nga palatuntunan, thank you so much gid. Sa 16 tanan ka kabarangayan, iya sa bilog nga banwa it Kalibo. Ay, nano? Buena Ronda! Buena Ronda! Kumusta man aton mga pangga una sa bilog nga isla it Boracay, sa mga taga-Manoc-Manoc, Balabag, Yapag area, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Macatol-o man sa Malinulay, Solibacon, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and Washington. Ay, welcome sa palatuntunan ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Kabii naistoryahan naton sa aton man nga programa, Noche de Ronda. May nag-agree gid kakon ay. Parte sa duyon baga ngara nga mga kuan, no? Mga ordinansa sa aton nga banwa nga instead isalig sa aton nga mga kapulisan, ay sanda runa ron ginbutang it aton nga provincial director para nga mag-oversee sa peace and order, ay manipulahon mat-a it pilang ka mga may pagkapang. Ay kunta baga, wa lang nag-uubra't ordinansa. Para kita-kita lang ya. Abi, chief, kita mga pumuyo iya, mag-unite na kita. O, mga waay man, no? Mga waay man. Kapin pa, halimbawa, kon may mga estranyo nga mag-agto sa aton nga mga lugar, may mga taga-ibang lugar nga makadipara, nano isabat naton? Ay, dakpon ta ikaw, sir, ha, hulihin kita, arestuhin kita, tikitan kita, hindi ka nagsuot ng helmet. Kasi may ordinance kami rito. Saan? Ay, pag ginhambal nga ordinansa, wa ron sisiw. Kilala ko si Mayor. Aton man lang ron ginsugpon, mga kasimanwa, kay man kahapon nga adlaw again, taw-an kita't kahigayunan nga ma-interview ro bag-o man nga officer in charge sa Balete PNP Station. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag it follows nga may mga iba pa nga mga faces, ha? New faces sa tagsa-tagsa naton nga mga police stations, mga kasimanwa. Dapat man nga kilaeahon ta. It's either sanda ro mag-agto sa aton nga mga lugar, magkortesiya, mag-agto, mag-attend sa mga barangay assembly, or kita man magtika-tika kanda rito sa police station. Ham-an, sin-o kinyo nagasugid nga bawal magtika sa police station? Pakilaea kamo ron, siyempre. Sa inyo man nga maselan, di man mao ron kadali nga abi, mag-ilinagto kato, mangbukas kato't kaldero nanda. Public place man ra, government facility ra, di ta ko kasugoon. Masayran mo, gud igukot kato sa karsel. Pamasyar, buot hambaeon, agto ka rito, nakailis man ikaw, disente man imo nga itsura. Maistorya kunta ko sa aton nga COP. Galing bibihira duyon ngaron nga bagay matabo, ham-an. Saean pa kamo, basi kon sin-o kat imo nga nagausisa. Kag basi kon taga-ibabaw kat imo. Duyon kon amat do mga boundaries, no? Sitahon kat imo, ay, siyempre, pakilaea ikaw. Ay, duyon istasyon ta ron it pulis, mga kasimanwa, may mga records una. Siyempre, safety nga ginatawag. Kon sa mga militar, base militar. Anyway, sa tanan man naton nga mga neighboring provinces, by the way, nga nakatutok man sa aton, ha, salamat gid nga madamo, mga ma'am and sir, mga taga Capiz, Antique, Iloilo, Negros, Bacolod, Guimaras, sa mga taga Palawan area, Masbate, Romblon, sa diin pa kutob maabutan it aton nga palatuntunan. Sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Inaga nga adlaw, hinaga't hapon, nakatagana nga inaugurahan, bendisyonan ro bag-ong building it Numancia PNP Station. Buena Ronda! Buena Ronda! Kita man ginpili nga mag-cover sa nasambitan nga inaugurasyon, blessing. Ay, buksan ko gid to dayon tanan-tanan. You know what? Kon mag-agto mat-a sa mga police stations, ay naga-observe ako, no? Ay, siyempre, natural don, may mag-agto sa imo nga panimaeay, may mang-observe gid una. Ay, nano't ana kon amat naobserbahan naton, ay tao kon sin-o ngani makon atong literal, karang nga tan-aw kutan-on. Although ga-expect kita nga sabat, hay iya man ibalik sa lokalidad, ay bulok ta ron, ha. Sa standard gid man ayhan do mga buildings ngara naton. Amat makita mo, hay ro trabaho, palpak. Pilang buwan pa eang nagakahuk-ab eon ana nga tiles. Nagakapudpod ro indi dapat mapudpod. Ro mga doorknob nagakatanggal. Kon amat masubo-subo, sorry sa mga nagapamahaw una, nagakain-kain. Ana nga septic tank hay bukon eo't safety. Ay, nano makon nga mga pasilidad ra, kaeuoy aton nga mga kapulisan nga ma-assign una. Siin ka masaka ay barado? Aton ngara nga mga kontraktor kon amat dapat da nga pangdukgon kon makaron anang klase trabaho. Duga sa kita, gina-check man don ay. Usuyon ta ro andang pinaka-engineer dayon kara ho. Aton nga kwarta ginaamulitan nyo, ha. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon ayawan mat-a dayon it gilinastos kon sin-o ro bag-o nga hepe, makuot mat personal nang kwarta. Ipaayo sa bidaya ngara naton, ha, ga-CR-CR kat imo to, anang purtahan, hay naya nga surprise! Nano kuno to? Ano, atong ginabadtripan kon amat ba, kon maka-attend kita sa mga daya ngara, kon ginakablit mo, interviewhon mo, mangutana ka, ginaturo ka sa kon sin-o nga tarpulano. One time abi, no, hinaga, one time, itistingan ta bi nga paandaron ta man init ugo ta kon mauno man. Buena Ronda! Buena Ronda! Testingan ta man one time baga, Kasimanwang Vince, imahi partner sir nga indi kita mag-good vibes. Tamaran sanda kon ginausisa, no? Maabot ako't mga police station sa ginaagtunan, bukon it hambae nga ginatsismis ko ro mga police stations kara, kundi nga gina-brought out ta para nga ma-open up. Iwag, samad, ayun na. Ibalik gid man anda ron actually sa mga hepe naton. Bisan may mga kakulangan eon, basta ma-turnover ka ta mana sa andang police station, hay talikod eon ta sanda. Klase ka mga tawo, makarayang mentality pag-abot sa mga project. Mabuoe ko ta ang komisyon. Ay, alas 5:19 aton karon nga oras. Pangabay again, like, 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 share, share, share aton ngara nga live stream, ha. Kasimanwang Jesse Tabuyan, good morning. Sa mga taga-Tigayon, permi gid gapinamati, salamat gid. Thank you so much. Kasimanwang Vince, my partner sir, good vibes man at sa all, all, all. Kasimanwang Roderick Reynon, kay Rolito Rojero sa Japan, good morning man. As always, muchas gracias. Nano mga balita, nano mga impormasyon nga dapat naton tutukan makarang agahon it Huwebes? Tiyenda gali una sa may banwa't Malinao. Yeah! Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Maria Lene Ribito Imahi and family, ha. Good morning kinyo tanan-tanan. Kay Kasimanwang Sauyasa, good morning man. Kasimanwang Senyora Ruth Ann Palanog Bautista of Responder Aklan. Bo, thank you so much gid sa mga responders naton as always. Hambae ron ni Kasimanwang Bolt Siamanin. Let's bolt in! Tanan-tanan na lang ang mga taga-Ibajay, good morning kinyo tanan-tanan. Of course, again, suki gid naton permi ra wa gakaduea sa aton nga live stream, Kasimanwang Michael Villanueva Solina. Happy Thursday sa tanan nga nagapamati. Buena Ronda. Worldwide! Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:20 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Nano mga balita, mga istorya, mi-un amor nga nagkatabo sa aton mga areas of responsibility, umpisa kahapon, kabii, kay natag-aga. Tanan-tanan don, kaibahan ninyo nga mga mensahe nga igapadaea sa aton karon nga palatuntunan. Panumbalikan naton tanan, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay. Hueat, hueat, dyan kamo runa! Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO MCO nga may D3. Mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw. For longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ako sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa pinali nga parte it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Anano man aton nga kasakuon makara nga adlaw it Huwebes, ha? Palihog, indi kita magkalipat mag-DTX 500 kada adlaw. Ham-an, ro DTX 500 again, makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxin halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ro DTX 500 ro may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value, ngani imaw man da ro aton nga pinaka-power antioxidant. Imaw ra rong naga-flush out, nagasilhig, nagabuoe it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo. Imaw man da ro nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Pero sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, daya man do nagiging rason it ginatawag cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid ro aton nga atay nga indi maghagok, ha, mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500 mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:28 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Ro mga police stations nga maagtunan naton kun amat hay ayang gina-appreciate ta gid, no? Kun halimbawa, ro hepe una hay active ag literal nga makita mo, mabatyagan mo, no, nga ro ana nga pagpadayagan hay swabe. Okay pa sa all right. Awayin talaga natin yung sarili natin nito. Ano man da nga klase it pasilidad? Di ba, mag-adto ka kun amat sa police station, gapa-blotter ka, or may ginabisitahan ka idto. Ha? May ginabisita ka nga kun sin-o ro imong igbata nga gintemporaryo kulong sa police station, tag-ihion ka, siyempre magaong ka man, no? Mangutana ka, "Ay, boss, inyong CR ay samad." Ay, palpak, di ba? Makabuwisit nga klase it pasilidad, makaruyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, wa gatubod ro gripo. Ay, animal klase sapat. No? Ila kita, siyempre, sa aton nga mga banwa, especially sa mga banwa nga wa pa't mga police station, ay pabugae ta man kon may pakialam kita, pero sa mga tawo man ang wa't pakialam, hakat gid ang mga linti. Nano raya kon may bag-o nga police station, nano hay kananaw-ay man sana gapinangdakop. Duyon ta aton pagkilala sa mga pulis naton, tagadakop kita, wa't helmet. Ha? Ay, paano kita kara maka-create it ginatawag mad-ayad nga komunidad kon di kita maghilibaot, di kita mag-intindihanay? Pero pagkilala naton sa isaea'g isaea hay kontra, bukon it kaapin. Psst, aron man ro mga pulis, wa kamo't helmet. Aron man ro mga pulis sa checkpoint, nagabantay. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa minatuod, dyang sanda ro natamad eon magpinangdakop, kapin pa kon mga ginadakop, mga dungoe man pa. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, kon magmaruyon do sistema, literal nga nagapaeayo rong buot it tagsa-tagsa, no? Bukon na't hambae nga maeayo man ro buot it tawo sa mga pulis. Pati ro mga pulis man, maeayo man ro buot sa mga tawo. Makarat gali man na iya ra, mahambae man do mga bag-o nga mga hepe naton abi. Makarat gali ro ugali ko mga tawo iya sa daya nga lugar. Daya gali anda nga batasan. Sangkiri nga bagay nga matikitan, di nagaampo-ampo to kay mayor, pabulig-bulig. Barilon ko man sa pilang adlaw. Ayaw man. Mag-abot sa punto baga nga maugot-ugot man do aton nga mga pulis. Ayaw nyo man pag-ubusa pasensya. Sa minatuod niya. Barilon ta't imo ngalin. Anyways, aton nga ginahambal ngani hay gina-connect naton sa pag-blessing hinaaga it bag-o nga Numancia PNP building. Actually, buhay ngani, sa hadag-unan ngani, bag-o gihapon. Sa palpak nga pagtrabaho sa dapat kan-o pa nahuman nga Numancia PNP building hinaaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Nothing personal, wa man ako kilaea, wa man ako nahakat, pero dapat ginapasabat karon tong kontraktor, sin-ong buyot ko project ngaron man. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga buwisit nga senaryo sa mga banwa kon ginaintrahan sa negatibo nga pamaagi, okay ta intrahan it politiko, PNP project, intrahan it kon sin-o na nga mga magagko tiyan, pati ro mga uwa tiyan, pwede ka intra. Pero intra ta baga nga in a way nga positibo nga outcome, everybody happy, no? Mga isyu-isyu sa mga materyales, pabalik-balik ko na, kuan, makabuwisit magpamati. Tapos ay hingyo-hingyoon ka na, ayaw na bi, partner, pagtutalakaya duyon ngaron, ay, itao ta kinyo mga pabalik-balik na ta pirmi mga senaryo, kung may mga away-away ta kamo runa sa inyo nga mga organization nga ginatawag, dadayahig pati ro pumueuyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Minarites man ang kakon nga istorya ro, pero I believe may maga-agree ta kakon una sa banwa't Numancia. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Kan-uhi pa ron, wa gihapon. Pati ro kuan, pati ro concern sa bagayran sa kuryente. Nagpa-delay pa gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Sige lang, importante, ay taon lang ta kanda ruyon ngaron nga mga kalibakan sa mga tawo, kon bukon sana't mga manhid. Nago-nago lang dayon kamo sa inyo nga mga hiyom-hiyom. Hueat eon man sa sunod nga eleksyon, ako man gihapon, ako man gihapon, imaw man gihapon. Everybody happy. Ngani nga mientras tanto, in fairness, or sa generally speaking ang ginatawag, pang-forever eang kita nga sixth class municipality, fifth class municipality, kon may una pang pang-7, pang-8, pang-9, pang-10, burawan nyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa gid pag-asenso banwa kon may mga makaraya ngara nga mga nagahawid. And ginabalik naton halimbawa sa aton nga istorya kabii nga pati sa mga police operations halimbawa, in fairness, ay sa mga tama mat-ana, no? Nga kinahanglan abi halimbawa i-implement naton ngara nga mga bagay nga in the very first place, kamo man mismo nag-uobra, mga nag-ordinansa, nag-design, tapos pag-abot sa oras hay kamo't ro nahadlok sa tawo ay basi masamad sa mga pumueuyo, dali lang eleksyon nga animal nga klase sapat. Buena Ronda! Buena Ronda! Chief, abi ayaw kamo't pinangdakop, ay masamad kita sa mga tawo. Di karon ta kamo matesting ro inyong ginatawag nga political will. Mayad pa matuod na lang nga magpakuribong eang sa habog. Mag-create eang una it mga scripted nga mga sesyon, pero sa minatuod gali ay itapos sa ta to, gawakal-wakal ta sana, hapirmahan eon tanan. Compliance eang baga. Futuristic nga klase pagkuan sesyon, wa man kita talakayon sa aton nga banwa, maakig katon ro tawo. Hadlok kita sa tawo naton abi, no? Mayad siguro kara taw-an ta lang sanda it mga tag-3 cock derby. Buena Ronda! Buena Ronda! Taw-an naton sanda it pakita-kita nga mga widening projects, tapos sa sunod itong semana hay i-invite naton sanda, di kara kamo tumpok, o, ning mga sabungero kamo. Buena Ronda! Buena Ronda! Manago la ta kami dikaron sa inyo ngaron nga kagustuhan. Basta kami, pagustuhi nyo man habang kami ro nagapungko sa pwesto. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa ngani kamo nahakat nga mga pumueuyo kon mauno dapat do aton nga panghimanwa. Di ba? Ay, pasundan na lang it buot. Sir, tama eon nga pinangdakop ninyo. Ay masamad kami nga mga politiko sa mga tawo. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, punggan naton aton nga banwa nga mag-asenso, punggan naton do mga tawo nga makaintindi, makagubot. I-deprive naton sanda sa mga bagay nga ikamayad nanda. Ay sir, ay mayor, ay vice, ay SB, ato man ta mga pulis nga pinangdakop. Ay, huo, no. Sige, panago ta kamo. Or, aman gapanago kamo, hay obligasyon nanda ron. Manami nga ano ron, agud ma-check kon mga gaagi ngaron sa checkpoint, basi't ana kon tinakawan do motor, aman mahadlok kamo, wa kamo't mga lisensya. Pilang bilog kamo ron na, abi, buligan ta kamo. Ha? Para nga indi kamo magkaproblema sa ulihi. Ay, sa pihak tana nga parte, animal nga klase tsapat, tudirahon. Pati ro pulis, hibaygan pag-abot sa sesyon. Ipatawag ka sa sesyon do hepe, lamusahon, hibaygan sa sesyon, insultuhon. Buena Ronda! Buena Ronda! Nami ita karon hay mga drawing-drawing at ang mga kun ano baea ngaron, no? I-deprive ta, indi ta pagtaw-at kahigayunan do mga pumueuyo ta nga makaintindi sa mga bagay-bagay. Kita eang ro maobra't ordinansa, ay drawing eang. No, di ba? Mientras tanto nga kita mat-a ro nagapungko sa banwa, hay wa mat-a't sangag karon, sin-o pa nga media mag-agto-agto iya, ay. Anyways, alas 5:38 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Naka-standby sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Belgar sa mga inisyal nga mga balita. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Joy, happy Thursday. Good morning. Magluwas ka, Kas Malbert, magluwas na sa reka nga self accident nga nag-euntad kabii rika sa may Naluoc, hay negatibo eon sa responder aton karon nga duty personnel sa Kalibo PNP, hay makara hay nag-ano lang kita kara, nagakanta-kanta lang kita with Sir Long, no, iya sa aton karon nga estasyon. Hay wa gid ngani it da reka nga responde sanda. Yan, ron, si Sir Long, no, hay imaw ro duty, buenas mat-a imaw ron. Hay, siyempre, sa parte it aton nga mga kapulisan, reward eon do nanda man kon ro kooperasyon it aton nga mga pumueuyo, hay una, wa gapasaway, wa mga kun ano, at least makatutok ta kita sa iba nga mga bagay, di ba? Ag sa mga pilang adlaw nga masako ro mga kapulisan ta, itao ta lang man kanda bilang makaguginhawa man sanda't madagom-dagom man, makakape-kape una, bisan pilang katasa pa. Kon una ko nagatambay, ay unlike sa pihak nga station anay dikara naton, no, sa may plaza, gatambay-tambay man kita, timplahan ta't kape. Mag-inistorya't kuris-kuris, importante, wa't mga responde, oh, di ba? Sir Long, no, good morning kimo una, ha. May sueod pa ro aton nga Lakap Cell? Wa, no? Wa it sueod, Kas Malbert. Sige, sudlan naton hindi na. Mangayo ta't badig kay sir, agud naduyog pa man kita. Gali, indi lang gali. Oh, sa mayad man. Do maleta, una pa, hapilakon. Ro maleta hay, iya pa, Kas Malbert. Bay, ano nga mahambae ko maleta? Nga, ano maleta? Kumusta man ikaw? Nag-create ka't senaryo kon nagligad nga gabii. Wa ka lang to gauli sa imo nga minatuod nga tag-ana, ay nagpapugot-pugot pa ka kon kanyo ron na. Sige. Ay, kaguoy man yan ni maleta. Ginpakaon man nanda una ron? Wa, Kas Malbert. Sige. Ay, bukas eon una sa prente sa ginakan-an it spaghetti ag kape. Temprano pa tayo bukas ito. May ano, ay sige, ay kon importante kon wa't mga untoward incidents, wa't mga masangag, mga kun ano una nga nagatubuag sa aton hamuok nga katuogon, Kasimanwang Joy. Sige, larga bola. So, raya anay ro aton karon nga report na magin sa aton karon nga area para sa patas ag may tagipusoon pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:41 aton nga oras. Dumduman ko anay akon nga amigo karon to sa pihak nga istasyon. Ay, gausoy kita't balita, gausoy kita, gatawag kita sa mga police stations, pati bukot aton nga AOR, ginahap-an ta. Tapos hay masuma total mo nga matawhay, malinong. O, so kundi duyon, hay ana kadayon nga hambaeon nga balita nga wa't balita. Balita nga wa't balita. Kasimanwang Maria Lene Rebito Imahe, good morning kuno, Kas MJ, ha. Sige, balik kita sa aton nga topiko, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero mga ruyon nga ron mga senaryo, wa ta ron ginaapresyaha it iba nga mga pumuyo naton. Ga-expect sanda dapat abi mana hay madinuguon, may mga linukpanay, may inaway, may giyera. Pero kon peaceful do area, pasaeamat ka kon may nagapasaeamat man sa mga pulis naton nga naghimo it paagi, naging rason kon ham-at manami raton nga katueogon kon gabii. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga ano baga, mga demanding nga mga klase it tawo. So, mas bayad man dun kon ham-at sa isaeang ka banwa, no? Naistoryahan naton da para magkilaeahan kita't mayad. Pero pumuyo sa isaeang ka banwa nga naanad eon lang nga gina-baby-baby it anda nga mga mayor, vice mayor, SB member, maabot gid ro adlaw nga mabutang kamo sa kalaglagan. Buena Ronda! Buena Ronda! Masyado kamo nagadinikit kanda, abot do adlaw karon, laglagon kamo ko mga politiko ngaron, indi kamo pag-akuon, indi kamo pag-apinan. Matak-an sanda kinyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon halimbawa, sa isaeang ka munisipalidad, maobserbahan nga, ay, wa ta't uso iya ro helmet, helmet, paalin na't ara, nano ra, gayahon ko ra? Buena Ronda! Buena Ronda! If you are observant enough nga makapamasyar ka sa isaeang ka banwa nga gusto mo agtunan, no? Baga gamiton ta aton nga mga senses nga ginatawag, aton nga mga mata, aton nga dueonggan, pati aton dila gamiton ta, sense of taste. Sense of sight, siyempre, very observant ka dayon dapat, no? Bukon it hambae nga daya gali ro plaza, daya gali ro public market, daya gali ro anda nga munisipyo. Kundi nga pagkakita mo sa ron nga mga bagay, kon nakapamasyar ka sa ron nga banwa, okay, daya ro anda nga police station, nami, galing medyo may problema. No? Wa it nayang dekorasyon, wa it kun anano una nga ma-feel mo nga safe ikaw, no? Hay ro akon ana nga nakikita, nagaliligid nga mga bote it Tanduay. Okay, so daya gali anda nga police station. Sige, ako sa piyak ko. Oho, daya gali ro anda nga public market. Kanami to kay na-signage didto sa gwa. Pag-abot iya sa sueod, mga hapak gali ra, ay, sorry gid. Okay? So, panghimanwa nga ginatawag. No? Panghimanwa nga ginatawag. Ay, sa anyo nga mga alima nakasalalay baga ron? Sa mga politiko alone or katon man nga mga pumuyo? Buena Ronda! Buena Ronda! Dali la man eleksyon. Ginataod-taod ta ro mga istorya ngara nga, again, hambae ko ngani, may kahilabtanan sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi ag pagdesisyon. Ha? Ay, wa ta gali segregate andang basura iya ra. Oh, so very observant ikaw. Pati ro sense of smell, hagamit mo ba? Kay man kabaho. Ano ba klase na merkado publiko ito na mabaho? Oh, di ba? So, sense of smell, pati sa sense of touch pa gid hay nakabuyot ka abi sa anda nga mga kuan una ho, anda nga mga pungkuan sa anda nga plaza, abi, halimbawa, no? Ay, aray, sakit, no? Nakuan ka, naninat imong alima dahil nagabukog ta gali ro mga tuktok, ro mga kalawang, wa ta gali it nahakat. So, manumdom ka rayon. May nagalimpyo man, may naga-maintain man sa plaza ngara, sa daya ngara nga banwa. So, habang nagabuhay rayon, maistorya mo man do mga pilang ka mga concern nga mga tawo una. Nano ta abi mana sa amon ngara nga banwa, hay ro amon nga mayor hay wa't data. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay nano naobra man it inyo nga mga pulis, hay kababo ta kaina ngato, sangkiri ako mabungguan, katapos kasangag pa na nga mga motor. Hay otro pa ron, hay amon ngani nga mayor, hay wa't data. Buena Ronda! Buena Ronda! Ginpangisgan na ro daya kara nga kuan, no? Si Kasimanwang Joy ta gihapon iya gali, oh, gakuan. Nagatan-aw. Ro amon nga mga SB member hay mga wa't data. Buena Ronda! Buena Ronda! Ambot abi man kon amat don it mga pumuyo nga nakaintindi, no? Hay dati man na mahugod ta man na among pulis iya nga mag-implement ko mga ordinansa, ordinansa ngani ngara sanda man nag-obra kara amon nga mga SB member, vice mayor iya, hay pag-abot gali sa unhan hay hingyoon it pilang ka may mga bintawhuson namon nga mga igmanghod, napati ta sanda. Indi yan pwede nga istoryahan, pungkuan duyon ngaron kon minatuod nga concern kita sa ikamayad it aton nga mga pumuyo. Chief, 20 bilog kuta iya ka mga taga-Barangay Munay nakon do nag-agto iya, nagahingyo nga kon pwede hay indi eon sanda pag-istriktuhan, hay duyon man lang anda nga pangitan-an. Pero Chief, ginasugid ko man lang kimo ruyon. Hara't aton mayad nga obrahon, ho. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? It does not mean nga kon palangga ka it inyo runa nga lideres sa inyo nga banwa hay madaeahig ana rong kamaeayran it tanan. Di ba? Dali man lang i-explain man don, ay sa pagsabat man don, no? Ngani nga sa mga lugar nga may mga bag-o nga mga chief of police, mga deputy man una, istorya kamo't mayad abi, no? Ginabasa ni Hepe ro imo nga mga mata, Mayor, Vice, SB. Same time, basahon man ninyo rong karakas it kon sin-o una nga mga chief of police nga i-assign sa inyo nga mga lugar. Nano ra, mag-aabot sa pilang adlaw nga magaduwelo kami ko amon nga mga baril, magabarilan kami? Or obrahon namon dong tama. Ay, Chief, dali may ordinansa kami iya parte sa kuan. Abi, kamo abi, no? Obrahan ninyo abi. Kami na, kuan kon amat, nabubutang kami sa aeang-aeang, amon abi nga mga constituents da, no? Testingi eang ninyo abi, Chief. Ibalik ninyo ro mga pagpinandakpa baga ninyo, amon ngara may pagkadungoe ngara namon nga mga kababayan diya ho. Ay kon mag-agto sanda sa opisina, parte sa mga ticket-ticket ngaron, ay indi ko pagbatunon. No? Turuan ko sanda't leksyon da, naanad lang sanda man da. Buena Ronda! Buena Ronda! No, di ba? Ay, ro problema ta ana ngani, alinon mo ro mga bag-o nga mga building it mga police stations, kon do paghinirupay it pulis ag munisipyo hay wa't data. Di ba? Picture-picture eang kamo una, mga compliances, abi halimbawa na, dikit kamo ba, nagkortesiya ako kay Mayor Lagtok, kay Mayor Pangog, kay Mayor Sabungero, kay Mayor Babaero, ay sorry gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero deep inside, wa man ta ako nahakat. Ay, importante, sayod ko ta nga sa paabuton nga eleksyon, ako daog. Di ba? Ako't aro magapadaeagan it panghimanwa ngara. Wa at mga pulis-pulis kakon iya ra. Di ba? So, who really cares? Do we really care? Halimbawa, kon ginhambae man na si Kasimanwang Malbert nga nami man kon panghilaeahon ta aton nga mga hepe man naman. Sa bilog nga sidekick nga question ay, do we really care? Kon wa, ay ta, diretso ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Basta akon hinaaga, kon sin-o man akon hikablit nga magasunod rito sa Numancia PNP, ha? Manuhot-suhot ako rito, linglingon ko to, siin kato ro gripo nga wa gaandar. Ag literal nga sukton naton do nagpaobra karon. Buena Ronda! Buena Ronda! Aton eon abing kwarta kita palukuhon because of the so-called sistema nga wa't puos. Buena Ronda! Buena Ronda! Pag halimbawa, manog-order ko man it bagas, ag makita ko nga medyo wa gid nanda ko ginadumduma, medyo wa gid nanda ko ginasusabligi iya. Naglipat-lipatan nanda ako. Pagakabliton ko to si kuan, hambaeon ko nga abi hay, boss, wa gid kita nanda ginadumduma iya ho, ro baeas ngara, basi kon siin nanda ginabuoe, abi dakpon naton da, higpitan naton da. Indi naton pag-i-approve anay ro anda nga mga tsurba ek-ek, butangan ta it kuan. Ay, pabatyag naton kanda nga kita ro hari iya sa banwa ngara ho, kon siin man ang banwa una nga mga lindi. So, madali man do project. Ag kon kutan-on ko tawo, ay, ano ruyon ngaron ginaobra ngon, wa gihapon nahuman. Nano atong isabat? Ha? Ay, alinon mo hay wa pa ta pundo, pero may una ta ron. Ro tanan nga mga politiko nga nagapamati makaron, if ever duyon gihapon inyong mentalidad, pang-forever man nga indi kamo mabusog. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi kamo mabusog kon ano man mga project hidumduman ninyo nga una. No? Kon wa kamo naguoy sa inyo nga mga pumueuyo, sa inyo nga mga tawo, abi halimbawa, no? Harago man yan, balik, dali lang man eleksyon. Magtener na lang, magpabilin na lang nga duyon do senaryo permi, no? I-entertain ta na lang ro mga tawo, i-deprive naton sanda sa mga kinamatarong nanda nga masayran. Mayor, sir, SB, hamat gapinangdakop ro mga pulis, helmet? Hay may layi kita, may ordinansa kami ron, nag-obra para ron sa inyo nga safety. Indi ah. Gali. Pero na, sawayon naton do hepe ngaron, tonto nga hepe ron, gago nga hepe ron. So, sanda kagapakilaea siguro sanda sa aton nga banwa ngara, lipat sanda nga ako ro mayor iya. Ay, gago nga hepe ron ay. Makaron ba ang mga sabat dayon, no? Meaning gali GAGO ngara hay bobo, wa katinun-an. Anyways, mga kasimanwa. Duyon kuno ro pinaka the best nga political strategy. Kasimanwang Ben Simahay, Rosario Yek Lamatera. Yong, good morning. Ang balik Kasimanwang Ben Simahay again. Kasimanwang Lee Yan, listening here in, ano nga bandera raya ngani nga simbolo? Bukon mat Japan da, nano ra? Oh, sige, basta duyon ang mga Radyo Bandera Compound. Basta listening here. Ano nga bandera raya ngara man? Di ko makuan kung ano nga England, ano ra? Basta duyon sa abroad. The best political strategy is to preserve the pagiging wa it aeam it aton nga mga pumueuyo naton. I-deprive naton sanda sa edukasyon. Pero siguraduhon gid nga well entertained sanda. Para indi sanda magpupangutana, "Ay, Mayor, ay, SB, ay, Vice, ay wa kita't bugas." May basketball kita, may liga kita. Mayor, Vice, haeangdon nga alkalde, SB member, tanan nga mga public servant nga nagapamati, samad aton nga karsada. Ay, indi, don't worry, may aton nga pa-raffle promo. Lipati ninyo ro iyo mga problema ngaron sa aton nga mga barangay. Barangay. Samad aton nga mga iwag, Mayor, sir, samad aton nga mga iwag. Siin ta ro mga naya nga ginpangako ngato nga dapat ro mga barangay areas madueom hay may iwag. Don't worry, wa nakon kamo ginapabay-i. May pa-raffle promo kita. May basketball, may liga. Presente man do aton nga mga haeangdon nga mga Sangguniang Bayan members sa raya ngara nga aton nga munisipalidad. Happy Fiesta sa tanan-tanan nga mga taga-munisipyo it Barangay Munay. Paano nga nagmunisipyo ro barangay? Basta wa man takon ginpang-mention. Ano pamangkot ngani, gusto man ba naton nga mahayagan kita sa mga bagay-bagay? Or gusto naton magpabilin nga pirmi kita hay biktima? Pirmi eang kita nga nagahumgad it aton nga mga alima. Kon ako ngani sa minuto, wa ta ako naila karon nga maghambae nga duyon. Bakas baga kita. Magbakas kita pagpangayo. Ana na ro sistema, i-enjoy ta na lang sa kalibutan, wa't reklamo, pa kon mataas ro presyo it mga baeakunon. So be it, bring it on. Only the strong survive. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:56 sa atong karon nga oras. Thank you so much gid sa tanan naton mga igmanghod, mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nag-iba katon kaina it alas 5. Sa mga kasimanwa naton nga padayon nga nagapati, nagapamati, ag nagaapin sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much gid sa inyong load, data, panahon. Indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos, kabay unta mga blessings nga maka-remind katon. Walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Kabay unta, literal nga maging blessing man kita sa iba. Partner naton, Technical Chief Noriel Pastrana, sa pag-supervise amon karon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw, overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko! Buena Ronda! Buena Ronda!